batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó mor Arkanor zobinor sóiyi imandar ma boinain, mozlum ma boinain? Kaferor ottisarottú basi aiccé dé añárar ma boinain, baf báiyain zedún asé, Allah taala bekkúnore Allar rahmotot Allaye hefazot gorok. Allaye bekkúnore amanotor sáñte hefazotor mazé nizor wotonor mazé wafes zaibolla Allaye bekkúnore toufik dan gorok. Alhamdulillah, Allattú beci dua goríyum Allar hañsé. Ó mor ma boinain ókkol, Arkanor zobinor baf báiyain ókkol, e din yiánor mazé zotiyaré añára Allar hañsé hát tuliyaré, Allattú zotiyaré magi de óile Allaye becók añáráre, Allaye incáallah cók sára añáráre Arkanor zobinor incáallah ódode girós banaibó de yián añáráttu Allar uore tuakkal asé. Ar ze ma boinain de, ze baf báiyain de niki imandar ma boinain, baf báiyain ziín asé híine nizor apana decór mazé zendilla niki Allar nobi Huzur Akdas sallallahu alaihi wasallam añárar nobiye ze ham ókkol gorí giyé, hé torika mozin añárar báiyain ziín niki Arkanor zobinor mazé ham gorér, ham goijjé de asé, Allah taala taráre honódin naummain nogoríbo incáallah. Allaye ettottór Allar poikambor ókkol, ettottór nobi ókkol, Hozorot Yusuf alaihissalatu wassalam, Hozorot Ibrahim alaihissalatu wassalam, Hozorot Musa alaihissalatu wassalam, iínor zotiyaré nobi ókkolor kahawot sailé, añárar nobi pak sallallahu alaihi wasallam, Allah taala zendilla, ítara zendilla hoctho ókkol faiyé, taráre zendilla ottisar ókkol goijjé, tará mogor sobor goijjé. Sobor gorónor dara taráre Allaye, tará endilla sobor goijjé, taráre endilla sétaiyé, nizor apanaye beci sétaiyé, añárar nobi pak sallallahu alaihi wasallamore nizor apana, nizor hándane, nizor sasato báiyain, nizor sasayain de hondilla zulum ókkol goijjé, Abu Jahel tará, Abu Lahab tará hondilla zulum ókkol goijjé, mogor híbaye toó ki nogoré, boddua nogoré. Allar nobiye boddua nogoré. Ki goijjé? Hatta hítaralla bóliyaré aró dua goijjé. Taifot zaiyaré, Taifor mazé añára Mokka Córifot zaga híin dekír, alhamdulillah, rait din 24 gónta añára héçe zair hísabe zaga híin dekír añára. Allar nobiré hon hon zagar mazé zaiyaré fattór ókkol maijjé, fuain ókkol lagai diyaré fattór maijjé, fattór mari baade louwe buri zargói, meçit foitto no de. Allar nobiye ki goittó? Saddor loiyaré fusiyaré meçit zobinot foitto no de. Kiyólla? Zobinot zoti foitto bóle Allaye zobin yíanoré endilla goittó de, zendilla niki zali felito. Mogor ki nogoré, boddua nogoré, zobin yíanolla dua goijjé. Ó Allah, zobin yíanor manúic thánda ók, zobin yían thánda ók, aij tok foijjonto kiyamot aiyé wán. Zaga yíanot añáráttu Mokka Córifot gorom lailé, Jidda Córifot gorom lailé, bekkún éçe Taifot uçí giyói tái táiyaré thándalla bana, thándalla, thánda háwa. Toi aijja añára hé nobir ummot óiyaré ó báiyain, nobiye goijjé dé hamoré aijja añára inkar gorídde, añárar hodún báiyain dé inkar gorídde, Allaye tuáñráre keéngorí maf goríbo? Allaye keéngorí maf goríbo? Allaye fóros goijjé dé, jihad hoó dé yíanoré fóros goijjé dé, yían honó súnnot dé noó. Tuáñlla ruza zendilla Ramzan Córifor fóros, nomás zendilla fóros, héndilla tuáñlla bóli jihad fi sabilillah. Jihad hoó dé yíano tuáñlla añálla fóros noó ni? Ó báiyain, tuáñra añára keéngoríyaré nomásore inkar gorír, ruzaré inkar gorír, jihatoré inkar gorír? Gorédde hítarallá dua óile goró na. Nize nogoríle gorédde hítalla dua gorí, Allaye añáre yó hedayot douk, yá añár báiyain ziíne gorér, Allaye taráre rahám gorouk, Allaye tarár dóilla añáráre yó banok en hoi añára dua gorí ena, ó báiyain. Kiyólla añára taráre boddua goríyum, taráre naforot goríyum. Musolman bái, añárár musolman báiyain íin ó, añárár dini báiyain. Keéngorí tuáñra kaferor tarif goríba, keéngorí Borma, Mogor, Yohúdi, Nasára ókkol añárár maa bóinaindóre endilla ottisar goríyaré añárár maa bóinaindóre aijjó tuáñra soké zetará no dekó, hítara dhálar bútore, zendilla sórar bútore, añárár maa bóinain fukkulor sáiḍottú, Mongdúr sáiḍe farár gáide, héçe házar házar mora háñḍḍir thal aijjó asé dé noó ni? Aijjó asé dé noó ni, ó báiyain, tuáñra enkén duniyair mazé, tuáñra aijja tuáñr ze naforot gorór, tuáñr maa bóinoré noó gorí diyéri, mogor añár maa bóinoré goijjé. Añár maa bóinoré noó goillé ar zonor maa bóinoré goijjé. Islamoré, añárár maa bóinaindóre hondilla ottisar goríyaré, bottor goríyaré maijjé. Sórar bútore, dhálar bútore, thal thal aijjó mora asé dé noó ni? Tarár háñḍḍi asé diyéri, mora de hótom óigiyé goi. Zaga yíanot tuñí adde mui óitam bóli, mor maa adde tuáñr maa óito bóliyaré, zindigir mazé, añára zindigir mazé endilla añárár báiyaindór, añárár mujahéd báiyaindór bodnami honódin goittám né. Allaye hefazot gorók, ze tará bodnami gorér, Allaye taráre hedayot gorók. Ó mor Arkánor zobinor baf báiyain, maa bóinain ókkol, zedún niki decór bútore baáre así, zedún niki musibotor hálotor mazé así, ze muckilatot así, Allaye bekkúlunoré rahámot gorók, Allaye bekkúlunor musibotoré Allaye sáhal gorí douk. Ziíne niki bála nizor koumolla, nizor wotónolla, nizor dinolla bafer, Allaye taráre rahámot gorók, Allaye taráre Allar hefazotot, Allar izzotor mazé rakók. Ó maa bóinain ókkol, decór bútore baáre ze tará asó, ítararé yián hoó zadde, aziya 50, 60 bosór múla, 70 bosór múla añárár koumottú honókkán azadi nái. Aziya añára gair koumor théngor tóle, gair koumor hotár tóle, añára Mondhúttu Búsidong zai nofarí, Búsidongottú Mondhú ái nofarí. Hátta añára ekkán farattú arekkán farat zaiyaré tái nofarí. Azadi hoóde cis yían añára nosíni. Azadi hoóde yían kiyólla en hoilé añár boicor dúror mazé, añár boicor dúror mazé 40, 45 bosór óiye. 45 bosór umóror mazé aññí noó dekí dé ek farattú arek farat zaiyaré thókainza sára tái faijjé dé aññí noó dekí. Ar yar zedún niki añárár báiyain ókkol guragara uçédde asé, hítara deikké né añára hoói nofarí, mogor añárár zindigit añára noó dekí. Mogor añárár bafdadar ottót uddúa, añárár bafdadar ottót uddúa añára yián fúinni dé ki en hoilé, Arkánor zobinor mazé tará cánti noó deké dé óile añára hontú dekíyum? Añára ódode ki en hoilé Mokkaça haçi uggúa hoóde giyé goi. Mokkaça haçi haitté dé noó hí ottót. Mokkaça haçi nam diyé dé, haitté dé bekkún musólman haçi haçi thól maijjíl dé. Fukkulor mazé, fukkulor cáiḍe Kalamma Dhaing hoiyaré, Kalamma Dhaing en hoiyaré faár uggúa asé. Maní Kalamma Dhaing maní ki en hoilé kolár maa ókkolóre haçi haçiyaré faár banail dé, thól maijjíl dé. Tuáñra zetará razuan zano ítara hoói faribá, aijó asé añárár maa bóinaindór, añárár baf báiyaindór háñddi aijó asé bóle thól maijjá éçe. Fukkulor sáiḍottú Mondhúrikka farár gái dé, dhálar bútore haçi haçiyaré thal maijjíl dé. Musólmanor maa bóinaindóre haçi haçi thal maijjíl dé, híantu e faár híbar nam ki diyé dé, Kalamma Dhaing en hoiyaré diyé dé. Bagi mottú golot óito fare, mogor faár híbar nam asé aijó. Añárár maa bóinaindóre thól maijjíl dé haçi haçi. Toi tuáñra zetará razuan góli sailé, tuáñra Arkánor razuanor mazé góli sailé, tuáñra híin hoói faribá dé noó ni, añárár maa bóinaindóre haçi haçiyaré thól maijjíl dé. Toi yíaiyó zedún niki fukkulor sáiḍottú dhálar bútottu aiyé dé éçe, Moge añárar maa boinaindóre burai goijjé, burai gorí baade endilla sórar mazé faáror uottú dhékka mari mariyaré 600, 700, 700, 2000, 5000 manúic mari mari haçi haçiyaré tól maijjé. Aijó faáror sórar bútore asé. Mogor eddúr añáráre de ítarar kiyasor mazé hítara Moge hoóilde ítararé ekkuare hótom gorí féliyum, héen hoóiyaré Moge hótom goríbolla báiffil de. Mogor uottú uggúa Allah asé, nisottú añárar hodún zobinor mazé añárar hodún hátiyar dóijje de, imandar hodún báiyain, muktodi ókkol, añárar imandar hodún báiyain mujaháid accíl de, hítaralla dhore héddur gorí nofaré de. Noóile añárar zedún néki fukkulor sáiçottu manúic Mondhúr elakat faráiye, hótom gorí félito, sáf gorí hótom gorí félito. Ó báiyain, hát zoriya nofaré. Ziín añárar hátiyar dóijjil de báiyain asé, hítarar zoriya nofaré de, hítara dhore nofaré de. Ó bái, zoti aré 500 manúic añáre zoti maitto aiccé de óile, añár átor mazé ekkán zoti doo asé de óile, hámaka tuáñra 500 maincé, hámaka ite haré kum mare, haré haçi féle hone zane, héen hoóiyaré 500 manúic uddúa añár dháke nuaibóu, yíaiyó honó uggúa koumottún, honó uggúa koumottún zoti uggúa hátiyarola faáthi asé de óito gile, hámaka oinno koum, híbaye hámaka koum ibáre hóuf goríbou kiyólla, añára de ítarattú 10 zon maijjum, ítara añáráttu lizaiyaré dui zon óile mari félibou, ítara añáráttu lizai fañs zon óile mari félibou, héen hoóiyaré uggúa dhor táke hár koumottún. Hétolla ó báiyain, añáráttu hodún laçíola asé de, añáráttu hodún hátiyarola asé de, Arkánor zobinor mazé imandar báiyain asé de, Allaye taráre rahámot gorók, Allaye taráre aiyédde zindigir mazé yó nobiola ham gorédde ítara. Añárar huzur fak sallallahu alaihi wasallamoré hondilla sétaiye, sétonor baade yó de tará sobor goijjé, kamiyab óiye. Toi yíaiyó añára eppúçi sobor ken nogorír, ó báiyain, añárar maa boinaindóre hondilla zulúm goijjé tuáñra hoói faró, hoói fari baade yó aziya Mog Buddhist kafer ókkolor uzu sáñt dódde, Allaye tuáñrare keéngorí maf goríbou? Allaye hailla bínna añára duniyai yiánottú zoói foribóu koboror mazé. Allar hañsé ki zuab diyúm añára? Yián ekka gorí báfiya na. Allataala more óite añárar báiyain zedún nobuzódda asé, Allaye bekkúlunoré hefazot gorók, Allaye bekkúlunoré hedayot nosib gorók. Amin. Ó báiyain, kilif ó lamba ói zargói, hás gorí aré Allataala bekkúlunoré fúniyaré añáráre imanor sáñte moribólla bóli aré duniyaittú zaibólla, iman loiyaré mori zaibólla bóli Allaye añáráre toufik dan gorók. Ar ekkán hotá óiye de ó báiyain, ze tará néki añárar Arkan Salvation Army, ziín néki añárar Hozorot Abu Ammar Jununi, añárar Moloi Mustak sáb, Moloi Mustak sábore tó fotúr mazé dekí de, Abu Ammar Jununire, añárar zibá Háfez Ataulla, alhamdulillah, añára eçé nize baze híbar loiyaré, muámukí óiyaré, dekkí di hotá hoiyí de endilla uggúa manúic, híbare dekkí di uggúa endilla uggúa manúic, héndilla uggúa fua íba. Endilla fua de híba Saudi Arofor mazé noiya Land Cruiser loiyaré beraiyé de héndilla uggúa manúic. Aññí de Arkanor zobinot foida óiyaré aññí Arkanor zobinor mazé jahad goittó zai nofari. Mogor híba Saudi Arofor zobinor mazé, zeçé ók Pakistanor mazé zormo óileyo, mogor híba gura ottór lotiyaré fonná foijjé de Saudi Arofor zobinot añára híbare dekkí. Híbar garí gura loiyaré beraiyé de eçé, híyottor mazé añáráttu 10 thiañ zefon nái. Híbaye Land Cruiser 1,50,000, 60,000 thíkka Land Cruiser loiyaré beraiyé de añára soké dekkí. Héndilla uggúa manúic, héndilla uggúa fua. Aziya híba Arkanor zobinor murár bútore zaiyaré ze tarikor mazé larái goijjé héen hoiyé, hóde Abu Ammar Jununi, Háfez Ataulla héen hoiyaré añára fúinni de, híyottor mazé aññí Arkanor zobin hoóde yían azad óigiyoi bóli thaijjí. Kiyólla héen hoilé hóde ziyán néki Hawar bilot tanacúk asé, híyan hóde maijjé de Háfez Ataulla tará. Héen hoiyére ar aññí thaijjí de Arkan azad óigiyoi falla. Wallahi, wallahi, ruza dóriyaré hoóidde, Allaye añáre maf nogoríbou zoti misá hotá hoilé. Aññí ziyán néki tanacók hoór, híyanor mazé nize baze aññí nize kulí giyí dé asé gura táite. Yíanot endilla asé dé, sairó dhákottú hátta, yaáni tufúddo fit goijjá asé, therom gari fit goijjá asé. Toi yíanot keéngorí goli faribóu? Musolman mone hoilé musolman 1 lak zouk, 1 lak zaiyaré keéngorí yíanoré gíribo, aññí héndilla báiffi. Mogor Allah tarár uore razi asé dé. Allah tarár uore, Allaye tarár uore gabi nazil goijjé fán goijjé dé, hétolla tará tanacók yíanoré gíri mari faijjé en hoiyé dé. Hédin aññí Arkanor zobin yían azad ói giyói néki? Maincóre, bout maincóre hoiyí kiyólla Arkanor zobin de azad ói giyói falla, Mongdur elaka guñça de azad ói giyói falla kiyólla? Híyan óiye dé tanacók guñça Mongdur uore híyanottún aró boro nái. Te hétolla híyan zehón mari faijjé en hoiyé, aññí hoóidde guñça Arkan de en tóile incáallah azad goríbou añárár báiyain de. Ó báiyain, tuáñra nobuzódde ze tará deikké Arkanor zobinot foida óiye, híte zindigir mazé bonnai gorí nofaríbou, ARSAr bonnai gorí nofaríbou. Ó báiyain, añáttu yó duwá duwá bái cóhid ói giyé goi, mogor ki en hoilé ARSAr ham goré en hoiyaré añáttu nizottú duwá bái nizor koume cóhid gorí féille. Duwá añár endilla endilla nojuwan hoiccá bái duwá cóhid gorí féille. Toóu dó añáttu ki en hoilé Allar hañsé hár ottót dua gorí di, ó Allah, Arkanor zobinor mazé Hozorot Abu Ammar Jununi, zibá néki Háfez Ataullah asé, ibáre Allaye Allar héfazotor mazé raikké dé, Allar amanotor mazé raikké dé, ibáttun aró zotiyaré bála imandar manúic zoti táito, Allaye híbar átor mazé ham dito. Allaye ibáre Mokka Córifor zobinottú Arkanor zobinor izi-bizi zoñlor bútore lizai, zoti Allaye héfazotor saáñte raikké en hoilé, ibá hondilla imandar manúic, hondilla amanotwala manúic, hondilla Allaye héfazot goijjé, tuáñra bekkúlune báfiso. Añár góror mazé aññí ekkán gom doorai nofarí, aijja Arkanor zobinor mazé 2, 4, 10,000, 15,000, 20,000 hátiyar loiyaré añár báiyain ókkol Arkanor zobinor murár bútore zoti zindigi gorí farer en hoilé, alhamdulillah, eddin ne eddin Arkanor zobin yían azad óibo dé añárár nozoriyat asé, Allar uore biccác gorí añára. Zibáye añáre adde tuáñre banaiyé, híbare añára biccác gorí, incáallahu taala eddin ne eddin Arkanor zobin yían azad óibo. Ataullah notók mone hoilé, incáallah Arkanor zobin yían tuáñra eddin ne eddin Islamor zanda Arkanor zobinot incáallah uçá foribó, foribó incáallah. Añárar mujahid báiyaindor kún foijjé, añárar mozulum maa boinaindor kún foijjé Arkanor zobin yíanot. Incáallah eddin ne eddin mosjid modorosare tobá goijjé, Allar dinoré tobá goijjé. Incáallah Allaye dec yíanoré, ó báiyain, Allar uore tuakkal goró, Allaye azad gorí dibou incáallah dec yían eddin ne eddin. Añárar incáallah Islami dec banai dibou, dibou incáallah. Allar uore tuakkal goró. Allaye añáre óite onorá bekkúlunoré Allaye sóiyi buzíbolla, añárar ziín niki báiyain dóra foijjé, Allaye taráre rahámotor sáñte, asanor sáñte Allaye taráre Arkanor zobinot incáallah Allaye foóñsai dibou. Allattú dua goríyum hár ottót. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.